أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, ийман декъош дуьйцуш дара-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна и декъош дерриш а дагахь Ӏамо а, вешан дуьнен чохь мел дегӀа и декъош диц ца дан а. ХӀунда аьлча вай даимана хьахош ма-хиллара, цу юкъара цхьа дакъа дӀадалахь а, дуьззина ийман ду бохуш хила йолуш цӀе вайх дӀаер йолуш ю-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла-кх вайна. Бакъдолуш, бусалба вежарий, ийман декъошех цхьа дакъа ду-кх салам даржадар. ГӀовшех бусалбачу наха саламаш далар, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду-кх. Ай, бусалба вежарий, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ Делах кхерийла шу, ай, бусалба вежарий. Эцу исламо шайна билгалдаьккхина долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакхашех тасалойла шу. Вайна дӀахаийла, ай, бусалба вежарий, эцу исламо вайна билгалдаьккхина долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, Къуръанах а, суннатах а шен тӀетовжийла а йолуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь а, шегара хьагайтина а хила долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакхашех ду-кх, ай, бусалба вежарий, ифшаус-салам, салам даржадар, гӀовшех саламаш далар. Ай, бусалба вежарий, ма дукха пайда бу-кх и салам даларехь. Ма хьикмате ву АллахӀ Дела вайна и салам дала, и вайна Ӏамийна хила волуш волча. Бакъдолуш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сутара дина вай эцу тӀехь. Вайна Ӏама а дина-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и салам муха дала деза. Ва ахбара фаваидаху, цуьнан хуьлуш болуш болу пайданаш а бийцина-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла тадхулул джанната хьатта туъмину». Шу ялсамане чу гӀур ма дац шуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна шу ийман диллина дацахь. Шу ийман диллина дацахь, хьакъ ма-дду ийман диллина дацахь, шу ялсамане чу гӀур ма дац шуна, боху вайн Элчано. «Ва ла туъмину хьатта тахьаббу». Шу ийман диллина ма дац шуна, нагахь санна шу гӀовшех дукха дезаш дацахь. Ма кхераме хӀума ду, ай, бусалба вежарий. Ма дукха беккъаш бетта вай, ма дукха меттанаш лебо вай гӀовшех. Дала Ӏалашдойла вай шен оьгӀаздонах. Шу ийман диллина дац шуна, боху вайн Элчано, шу гӀовшех дукха дезаш дацахь. Доккха хӀума ду шуна. «Авала адуллукум Ӏала шайъин иза фаӀалтумуху тахьабабтум». Цул тӀаьхьа ийман диллинарг бен ялсамане чу гӀург ца хилар билгал а даьккхина, и ийман диллина ву бохуш хила болуш болу бусалба нах а, нагахь санна гӀовшех уьш дукха безаш бацахь, цаьргахь дерг ийман ца хилар билгал а даьккхина, бусалба нах гӀовшех дукха безаш хила безар иза а билгал а доккхуш, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу гӀовшех дукха дезан долу цхьа хӀума дийци ша шуна. Шу гӀовшех дукха дезар долуш, шуна юккъехь цхьацца оьгӀаздонаш хиллехь а, цабезамаш хиллехь а, цхьацца хӀума хиллехь а, и хӀума дӀа а доккхур долуш, шу гӀовшех дукха дезарехь садовр долуш, цул тӀаьхьа тӀаккха шу ийманах дуза а дузу, тӀаккха шу ийман царна ша ялсамане чу а даха. Ша иштта хаза хин долуш долу боху бийци шуна аьлча, асхьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, дийцахьа шайна», – аьлла. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Афшус-салама байнакум». Шайна юккъехь салам даржаделашна, гӀовшех саламаш лолашна, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша, бусалба вежарий. И хаза хин долуш долу, и бусалба динехь хаза хин долуш долу гӀиллакх вайна юкъара мел чӀогӀа гӀелделла хаьий шуна? Шега вевзачунна бен салам ма ца ло вай. Шена дукха везачунна бен салам ма ца ло вай. АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина хила волуш волчу бусалба стагана, и хьуна везийла, и хьуна ца везийла иза, хьо цунна реза хуьлийла, ца хуьлийла, хьо цунна цхьана хӀуманна оьгӀазвахана хуьлийла, ца хуьлийла, хӀетте а вай гӀовшех дала дезаш ма ду и салам, бусалба вежарий. Нагахь санна и салам дар бохуш хила долуш, и хаза хин долуш долу гӀиллакх вайна юккъера дӀадалахь, хьадисо бохуш хила долуш долчуьнца вайна хӀун хир ду аьлча, вай гӀовшех дезарех чӀогӀа телхар долуш ду-кх вай. Вайна юкъахь цабезамаш, Вовшех къестамаш, вовшех бакъаш беттар, вовшех хьагӀнаш лецар, и боху кхин сабер болуш бу-кх, нагахь санна и салам далар вай Ӏаддитахь. Ткъа и боху хилахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ийман диллина а ма дац боху вайга. Ткъа ийман диллина ца хилчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», шу ийман диллина дацахь, шу ялсамане чу гӀур дац боху. Ай бусалба вежарий, хӀара бусалба динехь долуш долу гӀиллакхаш, ша дерриш а вовшех тасаделла ду шуна. ХӀара Ӏаддита мегар дара хӀара-м, аьлла цхьа а юкъара даккха йиш йоцуш, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал мел даьккхина хила долуш долу ниг а юкъара даккха йиш йоцуш ду шуна. Цхьаболчара олу, и-м суннат бен дацара. ХӀа, АллахӀ Дала, ахь дӀаалалахь хьайн уммате, хьайна тӀехь база алалахь. Дела, сийлахьволчу АллахӀ Дала дуккха а аяташкахь, вуно дукха аяташ даьккхина иза Къуръан чохь Делан Элчан муьтӀахьаларехь. И Делан Элчан-м шена вай тӀехь дазийтархьама, вай цуьнгара масал ецийтархьама, цо хьааьлларг хьаэцархьама ваийтина вай. Делан Элчанна тӀехь ваьзнарг АллахӀ Далла тӀехь ваьзна ву-кх. Иза Делан Элчанна муьтӀахь хилларг АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг ву-кх. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Делан Элчано шайна гайтинарг, Делан Элчано шайна хьехнарг, Делан Элчано шайна хьехна долуш долу ниг хьаэцалаш. Цо Ӏаддита аьлла хила долуш долу белхаш, уьш Ӏаддиталаш, цунна гена довлалаш ма боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. И къамел деш хила волуш волу ниг, цуьнан кхетам чӀогӀа телхина бу. И суннат, важиб ду хьуна, фард ду хьуна, и дан хьо ницкъ болуш валахь, хьан аьтто балахь. Амма хьан цхьа гатвеллахь, хьан ницкъ бацахь, тӀаккха хьо сиха валахь, и меттехь цхьа бахьана дина цунах, эццехь фард хила тӀийла далахь, амма хьо паргӀат волуш, магуш волуш, и дан аьтто болуш волуш, кхин долуш долу ниг хьалха а даьккхина, хӀара-м суннат бен дацара аьлла, хьайн дегӀан ламаш хьо тӀехь волуш валахь, хьуна дӀахаалахь, ахь дитинарг фард ду хьуна, АллахӀ Дала тӀедиллина санна. Ай бусалба вежарий, «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». И Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа а хӀума дийцина вац шуна. Шегара цхьа а хӀума дийцина вац шуна, АллахӀ Дала шега омра динарг, АллахӀ Дала шега хьехнарг бен. Цундела, бусалба вежарий, иза ала мегар дац. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дезалла лойла вайн, бусалба вежарий. Цхьана къонахчо вайн Элчанна тӀе а веана аьлла, хаьттина-кх цо: «Я РасулаллахӀ, я Делан Элча», ма ирс долуш стаг хилла иза, Делан Элча гина-кх цунна. «أي الإسلام خير؟» Бусалба динехь уггар беза хила болуш болу болх бийцахьа шена. АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дийцахьа шена. Аьлча вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: салават диллалаш Делан Элча массо а цӀе хьуна аьлча, салават ца дуьллуш верг уггар бӀаьрмиг стаг ву аьлла-кх Делан Элчано ша хьахийначунна шен салават ца диллинарг. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика хила болуш болу бусалба динехь белхаш буьйцуш: «تطعم الطعام», цхьаъ меца валахь, цхьаъ хьога валахь, хьайгахь ризкъ далахь, хьайн ризкъанах кхетийталахь иза, меца волчуьра вузавелахь. «وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف». Хьайна вовзийла иза, хьуна ца вовзийла иза, и бусалба стаг мел ву, цуьнга салам лолахь аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба динехь оццул мах болуш ду-кх и салам далар, бусалба вежарий. «وإفشاء السلام أمر من الله عز وجل». Веза а, сийлахь а волуш волчу АллахӀ Дала вайга омра дина, Къуръан чохь хьахийна ду и салам далар. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Шайга цхьамма шайн лерам бинехь салам шайга деллахь, цо деллачу кепара салам хьаэцалаш, я цуьнан са валий хьаэцалаш, нагахь хьо са ца валахь, цо хьайга деллачул салам хьаэцалахь боху веза а, сийлахь а волуш волчу АллахӀ Дала. Масалан, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла хьоьга салам деллахь, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла, цо хьайга деллачу бараме хьаэцийла ахь, я «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла, я кхин са а волийла хьо. Ӏабдуллахь ибн Салам, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат далале, шен жуьгти хилла иза, жуьгташна юккъехь гуттар а гӀараваьлла, Ӏилманца, шайн Ӏилманца гӀараваьлла, Ӏелим стаг хилла ву иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина Мадинате хьавеанчу хенахь, шегахь долуш долу Ӏилманца бакъо лоьхуш хилла дела, бакъо езаш и хилла дела, АллахӀ Дала цуьнан даг чохь долуш долу, цӀена хила долуш долу ният девза дела, АллахӀ Дала тавфикъ делла, вайн Элчанна тӀаьхьа а хӀоттийна, вайн Элчан сахьаби хилла иза. Къематде кхаччалца массанхьа шен цӀе йоккхуш, АллахӀ Дела реза хила аьлла шен доӀанаш дойтуш бусалбачу нахе. АллахӀ Дела реза а хуьлийла цунна. Жуьгти хилла иза, Ӏелим стаг хилла иза жуьгташна. ГӀараваьлла Ӏелим стаг хилла иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат дина схьавогӀу бохуш, И хӀора дийнахь иза йовхонехь бусалба нах и ларвеш бара. Цхьана дийнахь мохь белира Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьакхочуш ву, тӀевогӀуш ву иза аьлла, берриге нах кхаьъне хилла, Делан Элча вогӀуш кхаьъне хилла Мединате дуьхьал хьаьвдира. Арабевлира уьш, дуьхьал бахара уьш. Ша вахара-кх цаьрца царна, ша жуьгти воллушехь, бусалба динехь воццушехь хӀетте а, ша ваха веза цига, цуьнан юьхь-сибате хьожур ву ша, цо хӀун къамел до хьожур ву ша аьлла, шегахь долуш долу Ӏилманца ша цӀена стаг волу дела, хьажархьама Делан Элчанга, цуьнга ладогӀархьама хӀара дуьхьал вахара-кх. Дуьхьал ваханчу хенахь, оцу Ӏабдулла ибн Саламас боху: «فلما رأيت وجهه», оцу Делан Элчан юьхь шена гинчу хенахь, «عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب». Цуьнан юьхь ган ма гиннехь ма хиира шена, и харцлуьйш юьхь йоций, харцлуьйш стаг воций билгал ма делира шена. «فكان أول ما سمعته صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчанна ша тӀе ма кхаьччинехь, цо дуьххьара деш хила долуш долу къамел шена хезира-кх: «يا أيها الناس», Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Мадинатехь болуш болчу нахана ша тӀе ма кхоччура, цо дуьххьара бина хила болуш болу хьехам: «ХӀай нах, أفشوا السلام», шайна юкъахь салам даржа делаш. Салам даржа делаш, хьовсийша, Делан Элчано уггар хьалха ша Мадинате хӀижрат динчу хенахь, царна хьехам дӀаболуш уггар хьалха аьлларг, шайна юкъахь салам даржа делаш аьлла-кх. «وأطعموا الطعام», вовшех мецаниг вузаварций, шайн рицкъ доху мискачу нахана кхачийталаш, бузбелаш, «وصلوا الأرحام», гергарлонаш ларделаш, шайн гергарлонаш дӀа ма хедийталаш. «وصلوا والناس نيام», дукхах болуш болу нах бийшинчу хенахь, боданашкахь хьалахӀиттий, ламазаш делаш, нагахь санна и белхаш аша бахь, «تدخلوا الجنة بسلام», марша вогӀийла хьо бохуш, оцу малайкаша шайга саламаш луш, ялсамане чу гӀур ду шу, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо дуьххьара бина хила болуш болу кхайкхам бу-кх хӀара, бусалба вежарий, ша хӀижрат дина Мадинате веанчу хенахь. «وينبغي المبادرة بالسلام», цундела хьалха шега салам лур дац те бохуш, тӀехьаваьлла а ца Ӏаш, хьалха салам дала хьажа везаш ву-кх вай хӀора ву а. ХӀунда аьлча хьалха салам деллачун ял алсам хуьлуш йолу дела. Цо эр ду-кх: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». Цхьаболчара олу, цхьаъ бен ца хилча, «السلام عليك» ала деза бохуш цхьа къамелаш до. ХӀан-хӀа, и цхьаъ бен вацахь, «السلام عليكم» аьлла, и дукха болуш санна, иштта дала дезаш ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьехна ду вайна. ТӀаккха дуьхьал волчо: «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته» аьлла, иштта хьаоьцур ду иза. «السلام عليكم، وعليكم السلام» бохуш, вай цхьаболчара луш хила долуш саламаш кхачам болуш дац, бусалба вежарий. Ассаламу, и АллахӀ Делан цӀерашех, хаза хин йолчу цӀерашех цхьа цӀе ю иза. И юьззина яккха езаш ю, бусалба вежарий. И яккхар дара вайн дозалла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Делан къинхетам, маршо хуьлийла хьуна бохург ду иза. Изза хьуна а хуьлийла аьлла дуьхьал олуш ду, бусалба вежарий. Цхьаболчара олу: «وعلينا وعليكم السلام». И мичара хьаэцна те хӀокхара, хӀокху тӀетовжийла юй те оцу балхана бохуш, дуккха а цхьацца жайнаш кегийча а, оцу балхана сом тӀе ца кхиира, цара и мичара хьаэцна ца хаьа вайна. Нагахь санна шайн цхьа бух балахь вайна билгалбаккхахь, вайна цунах боккха пайда а бер бу-кх. Делан Элчано хьахьехнарг, хьадисашкахь хьадийцинарг: «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته» ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчано ма-хьеххара хьаэца тавфикъ лойла вайна. Ӏимран бин Хьусайн бохуш вара, сих-сиха хьагӀ а вара, пайхамаран сахьаби вара, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам юхадалар хьокъехь, цуьнга салам далар хьокъехь, шега салам делла хила болуш болчара луш хила долуш салам цо бина хила болуш болу къастам буьйцуш, цхьа къонах тӀевеара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «السلام عليكم», аьлла Делан Элчанга. «السلام عليكم», аьлла, иштта доцца элира цо. Делан Элчано цунна: «وعليكم السلام», аьлла, шен дала дезачу кепара дуьхьал салам делира. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира: «عشر», 10 дика даьккхи цо, аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьаъ веара, цо элира: «السلام عليكم ورحمة الله», аьлла, кхин цхьаъ тӀетуьйхира цо. ТӀетоьхча Делан Элчано цуьнга дуьхьал салам делира, цо элира: «20 дика даьккхи цо», аьлла. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг тӀевеара. Цо элира: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». АллахӀ Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна, АллахӀ Делан къинхетам хуьлийла хьуна, АллахӀ Делан беркаташ хуьлийла хьуна аьлла, дуьззина цо салам деллачу хенахь, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхо кху 30 дика даьккхи шена аьлла. Цундела вай са мел довлу а, бусалба вежарий, вайна ял дукха хиларехь, тӀаккха са довлуш ду-кх вай, тӀехь сутара хуьлийла вай. Бусалба вежарий, Хьовсийша, оцу салам даларан дозаллех хьовсийша. ДукхагӀа болуш болу бусалба нах тесна дитина, хаза хин долуш долу гӀиллакх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шега сутара дина, хила долуш долу, хаза хин долуш долу гӀиллакх, и Делан Элчанан суннат Ӏаддитина-кх дукхагӀа болуш болчара. Муххале а, и суннат Ӏаддитар ялла совгӀат тӀекхочу хенахь, галдаьлларг а олуш, вовшех цхьацца кличканаш а йохкуш, вовшех кийгаш-м ло цара, амма багахь исламо хьахийна хила долуш долу «Ассаламу Ӏалайкум» ца олу-кх цара. Вовшех неӀалт олу цара, вовшех галдаьлла кличканаш олу цара, оцуьнан царний дозалла до цара вовшех, шаьш цхьа чӀогӀа хеташ. Амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Лайсал муъмину бит-таӀӀани», бусалба стаг вац хьуна, хӀоттарш еш хир вац хьуна бусалба стаг, «валал лаӀӀани», я неӀалт бохуш хир вац хьуна бусалба стаг, «валал фахьиши валал базиъ», я ирчам лелош, я батта мотт боьха болуш хир вац бусалба стаг, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тидам тӀебахийта безаш хила долуш ду, ай бусалба вежарий, вай хӀусаме чу довлучу хенахь, вай салам дукхагӀа болуш болчара, шен хӀусаме чу волчу хенахь салам ца ло вай. Ткъа АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна иза, Делан Элчано шен суннатехь хьахийна иза, цуьнгахь вуно доккха беркат ду аьлла билгалдаьккхина-кх вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Фа иза дахалтум буютан», шаьш шайн хӀусамаш чу девллачу хенахь, «фасаллиму Ӏала анфусикум тахьийятан мин Ӏиндиллахи мубаракатан таййибатан», ша беркате а хилла, шен тӀаьхье ирсе а йолуш хилла, аша чохь болуш болчаьрга салам лойла аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела ша чу ма-валлара, шен чохь болуш болу шен доьзале, шен хӀусамнанега: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», алара, эцна шен боху бу шуна, Ӏумар, сан боху, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна иза, бусалба вежарий. «Ва иза саллама Ӏинда духулил манзили, фа хӀува дамин Ӏалаллахи Ӏазза ва жалла». Ша шен хӀусаме чу волчу хенахь, оцу АллахӀ Дала, цо шен салам нагахь санна шен хӀусаме чу волуш цо салам деллехь, АллахӀ Дела чӀогӀа реза хуьлуш ву цунна, и реза хиларца АллахӀ Дала шен Ӏуналлехь Ӏалаш веш ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала Ӏалаш бийр бу аьлла, тӀелаьцна хила болуш болу нах буьйцучу хенахь, цу юкъахь хьахийна-кх: «Ва ражулун дахала байтаху би саламин». И къонах шен хӀусаме чу волчу хенахь салам луш хила волу, фа хӀува дамин Ӏалаллахи Ӏазза ва жалла. Иза ву-кх АллахӀ Дала, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен Ӏуналлехь тӀелаьцна стаг ву иза аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шен хӀусаме чу волчу хенахь, чохь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, я чохь цхьа а вацахь, «Ассаламу Ӏалайна» ала деза цо. И салам луш хила волуш волниг, иза а шен хӀусам а, ша а, шен доьзал а шайтӀанех Ӏалаш деш ду цо. Жиннашех Ӏалаш деш ду цо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман сарраху алла яжида шайтӀана Ӏиндаху тӀаӀаман ва ма макъилан ва ла мабитан, фальюсаллим иза дахала байтаху». Милла валахь а, шен хӀусаме чохь иблис, шайтӀа я жиннаш хила ца лаьаш хила волуш волниг, я чохь а ша цара дууш хила долуш рицкъанах уьш кхета ца лаьаш, и цара чохь буьйса ца яккха лаьаш, буьйса яккха ца лаьаш верг, милла валахь а, ша шен хӀусаме чу вогӀучу хенахь салам лойла цо, «валюсамми Ӏала тӀаӀамихи», ша рицкъ дуучу хенахь «бисмиллахӀ» олийла цо аьлла. Иштта, бусалба вежарий, вайна хаа дезаш хила долуш долчарах ду и салам даларех, и «Ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум» аьлча, АллахӀ Дела цӀерашех и цӀе хилар хаа деза вайна. Иштта и салам даларехь, и цхьа а оьхьазваккхар дац иза, цхьаннега хьо атта хетийтар, хьо охьатаӀар дац иза. Муххале а иза ду-кх вовшех бусалба наха диканца деш хила долуш долу доӀа ду-кх, бусалба вежарий. Делан къинхетам хуьлийла хьуна. АллахӀ Дела, Дала гечдар хуьлийла хьуна бохург, Делера салам-маршалла хуьлийла хьуна бохург ма доккха хӀума ду, бусалба вежарий. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хиллий те хьаьнга-хьаьнге салам? Вехаш верг къастош хилла те цо, къен верг къастош хилла те цо, воккханиг къастош хилла те, жиманиг къастош хилла те? ХӀан-хӀа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ловш хила долуш долу бераш тӀе а воьдий, цаьрга саламаш луш хилла-кх, бусалба вежарий. Делан Элчангахь ду-кх вайн хаза хила долуш долу масал, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна Делан Элчан гӀиллакхашна тӀаьхьадерза. Ай, бусалба вежарий, вовшех вай саламаш даларца, вай вовшех хаза дистхиларца вайн юкъе дӀадолуш ду-кх Дела реза воцу хила долуш долу, вайн юкъахь хила долуш долу хьагӀнаш дӀайолу вайна эцу белхаца. Вайн юкъахь хила болуш болу цхьа цабезамаш дӀаболу вайн юкъахь. Иблисо вайн вовшех ша-ша волчу хенахь, и иштта ма ву, иштта ма ву, цунна и лаьа хилар ду бохуш, вайна хьоьхуш хила долуш долу, вон хила долуш долу ойланаш, васвасаш, уьзуш дӀайогӀу эцу салам даларо. Эцунна царна вай вовшех дукха дезарехь са а довлу-кх. Ай, бусалба вежарий, иштта салам далар гӀиллакхашех ду хьуна, цхьана тобанна хьо тӀевеанчу хенахь хьала салам ло вай, тобанна хьо дӀакъаьстачу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цаьрга салам дала юха хьо дӀавалара. Хьо дӀакъаьстачу хенахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم». Хьо цхьана тобанна тӀекхаьчнехь, хьо цхьана тобанна тӀевеанехь, цаьрга салам лолахь. «وإذا أراد أن يقوم», цара хьо дӀакъаста хьо герга валахь, царна тӀера дӀаваха гӀерташ ву хьо, «فليسلم», юха салам лолахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فليست الأولى بأحق من الآخرة», дуьххьалениг леладина, шолгӀаниг Ӏаддита йиш йолуш дац хьуна, шийца хьатерра суннат ду хьуна, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцна тӀехь само йийр ю вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вежарий, вай вовшех луш хила долуш долу саламаш, хӀо ислам динехь бен, иштта вай хаза хила долуш долу дуьззина Делан цӀе яккхарций, вовшех саламаш далар хилла дац. Цундела и вайгахь долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхана хьахаеш ду вайга цхьа долуш долу кхидолу умматаш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدوكم على السلام والتأمين». Жуьгташа шуьца хьагӀ йолуш бу шуна, амма цара уггар чӀогӀа шуьца лаьцна хила йолуш йолу хьагӀ ю шуна, аша вовшех луш хила долуш долу саламций а, аша амин аларций а, цунна чӀогӀа хьагӀ йолуш бу шуна жуьгтий аьлла. Цундела Делан Элчан суннат лардийр ду вай, Делан Элчан суннат дуьззина кхочушдийр ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала пурба лахь, тӀедогӀу хила долуш долу хьукма, хутбанашкахь кхин иштта салам даларх лаьцна тасаделла цхьацца белхаш ду вайн билгалдаха дезаш. Веза стаге салам дала мега те, Ӏеса хӀумаш лелош хила волуш волу стаге салам дала мега те, я ца мега те, я керста стаг хьайга салам делча цуьнга салам муха хьаэца деза. ТӀаккха я таӀала аьлла тӀетоха мегар дуй те, я магӀфирату тӀетоха мегар дуй те, бохуш дуккха белхаш ду цунах тасаделла. АллахӀ Дела пурбанца иштта билгалдохур ду вай. Везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен Элча везар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.